Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boinain baf báiyain ókkol, añára onora ze zenna maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buli ore. Rohingyar hókkor jomaator uore aijja foijjonto zin zulum ókkol óiye, e zinis ín, ei yián saile onora kessú ettú bohút hotá ókkol hásil gorí faribá. Añí onorar baiththá baiththá gorí duiyor hotá hoói di, kiyólla iín bekkún kúli hoói fara de endilla hotá noó. Iranor maze Israile eddúr nuksan kiyólla gorí faijjé. Ibá dehódde, nizottú cosma wala dehódde, ibá óilde Iranor uggúa militari jeneral. Decór uggúa zimmadari di raikkíl de, decór uggúa zimmadari adai goródde endilla manúic. Ibá dec loiyóre goddari goijjé de. Ibá óilde munafekor head ibá. Nam óilde Musad. Ibá zeduggún Iranor bútore de asé, fektori ókkol asé, mizailor, niukliyar ókkolor, buijjó né? Endilla ar dhoóñr dhoóñr zin injiniyar ókkol, zine niukliyar ókkol banar injiniyar ókkol, táke de hín, táke de zaga ókkol, lokecon ókkol bekkún ibáye diyé de. Aijja foijjonto zedún goijjé Iranor bútore ibáye goijjé de. Ibár diyar hone goráiye, ibár fise har át asé. Ín bekkún goráiye de Israil ar de Amerikaye. Tóile e manúiccúare saile onora buzí faribá hálot ibáre. E hoitám saidde, ibár fise har át asé. Ibáre Amerikaye, fura Iuropor zin nam ókkol dec añí age loilam, ítara bekkúne Israil ottú loi. Iranor decór bútottu e hélaf parti ókkol tuli diyé de, e manúic hélaf partir munafekor head óiye de manúic ibá. Ibá yar age hoiyé fán Iranor uggúa militari jeneral, hotá buijjó né? Nam óilde Musad. Te ibáre dholar di Iuro di kiniyóre dec loiyóre goddari gorá faiyé de, ín hone Amerika, mane Iurope kantrir zin dec hokkán asé ítara Israil, íne goráiye de. Ibár zoriya Iran de asé eddúr nuksan óiye de, hotá buijjó né? Ín fise, ín goráiye hone, bekkún Amerikaye zen yar age. Amerikaye Irakore dóngco goijjé de héndilla gorí, Libiyare dóngco goijjé de héndilla gorí, decór bútottu bepari ókkol tuli di, Afganistanor maze yó ódde ham íba goijjíl de, Afganistanottú ziti zai no fare, lekin héçe yó híba goijjíl de, Afganistanottú. Te ehón Iranor maze yó ham íba goríyore Israile faida gorí faijjé de. Noóile eduggún Iranor de asé jeneral ókkol mara no háito, ar zedún fektori ókkol tobá goijjé, ín tobá no óito, ibáye lokecon donor zoriya gorí faijjé, ar ibáye mane sirif lokecon diyé de no. Israile uottú zedún no mare, ibá bútottu hédun maijjé. Ibáye bútottu hédun maijjé. Iranor bútore. Israile uottú fúçaibar fúañti fúañti, ibáye bútottu fúçai, nisottú fúçai, zominottú fúçai. Hétolla Irane nuksan beci óiye. Tóile ín goijjé hone, bekkún Amerika, Israil, Iurope kantri miliyóre goráiye. Tóile yar age zedún goijjé, añí dec zinor nam dóijji, ínor maze goijjé de, Amerika héen gorí goijjé, ziti zai faijjé de. Te ehón aiyó nizor koum Rohingyar uore. Nizor koumor hókkor jomaator uore aiyó ehón. Fura Rohingya koum óite fura ARSAr zedún añárar jomaator báiyain ókkol asó, jomaator báiyain ókkol asó, bekkúne buzí faror. Honnán ibirot hásil goré Abu Ammar giya ki hoó de, Abu Majide hoiyé de, hoiyé, Alhamdulillah, Allaye demakor mazé ibáre Allaye aró beci gorí zeheniyot mazé Allaye douk, Allahumma amin. Te yiántu ibirot hásil goré mor báiyain ókkol, zibá Iranor, zibá ma Iranor uggúa jasus, hás gorí militari jeneral hotá sar. Militari jeneral ibá sá de hás gorí musolman hodin besa za. Añárar kafer hodin besa no za, musolman hodin besa za. Ibá musolman buli hoiyóre nam diyóre Ciya óde de, Ciya, musolman buli nam diyóre sáte musolman nam to Ciya ar de beggún musolman hoó, hóc gorí fare, hóc goittó de héramot goli fare, musolman hoó boza. To Ciya, te ete kafer loiyóre besa giyé, Amerika loiyóre, Israil loiyóre besa giyé, kuti kuti dholar loiyóre besa giyé, besa zaiyóre sáte zedún jeneral ókkol mara faiyé, beggún etar lokecon loiyóre mara faiyé de héndilla hoór, baade tará dóri félai en gorá. Toi ela ar ek hotá, ela añárar ikká zai. Toi yián to saiyóre ibirot hásil goró. Baade añárar héçe yó hodún jasus asé, honnúa hoilé, ziín sáte de Abu Majide hoór, ektivist ziín bái erokol nizor nam diyóre, nize ektivist buli hoóre nam diyóre sáte de, nize hók kualar, nize sáte de ektivist kualar, inor bútore ham beggún sáte de kafer loiyóre soler. Kafer entu kafer Mog bagi loi soler, montu kafer sáte militari loi soler, kafer sáte entu Amerika loi soler, iín loi soliyóre zibá hókkor jomaat asé híbare nac goríbolla zibá zen Abu Majide hoiyé, Añár demakottú híyan lor, tará sáte ARSA jomat ibáre tobah gorí félaibolla, tará sáte politics gúrar. Toi gúrati gúrati, toi akérottú sáte ki gúrai yián hoilé, Abu Ammar sáfor de, añárar Abu Ammar sáfor de gólai félaiyé. Toi Allaye sáte zaá goré ta, Allaye ze Allar hókum zián, yián sáte Allar hókum ó buli hoór. Toi Allaye basaibó, íballa hámica dua goríbo, fañs wokto nomazor mazé Allaye basaibó. Ar kessú gorí nofarí, kessú gorí nofarí baade, yián Abu Majide hoór, yián goríyo nofarí. Ar nofarí ar hotá, añáttu hotá hoité mone hoódde ki buli hoilé, foóila sáde miting, foóila uggúa miting goijjé fura Rohingya sáde, añára sáde giya tinnúa sairgúa party asé, uggúa zaiyum boi yare, fura kemor mazé sáde ki goilló, tor miting uggúa goijjé gorí baade, te baade íba gorí baade, ottú Amerikáttu sáde manúic ai, zibá Indil Kunturen né ki hotá hoóiya, toi baade héte loiyaré ai, political gorí Abu Ammarre gólai félaiyé. Híbare gólai de ettór mazé aró sáde, ARSA sáde utorer, ARSA aró zettór mazé Mogoré mara cúru goijjé, kaferoré mara cúru goijjé, Mog bagiré mara cúru goijjé. Toi baade ar mottá politics gorí ar goilló de kiyá hoilé, yá ar uggúa sáde kemor mazé aijjar bútore kailla aijja uggúa zorob bizi bizi aré miting goródde dehá zar. Miting gorór buli hoiyóre, ehóde ARSA loi, ARSAr manúic loi, baade sáde Islam Mahazor manúic loi, te baade yarer manúic loi, ar dol loi ar hóde miting gorí hóde uggúa óibolla hóde hoiyóre sáde ekkán miting goijjé hoóra. Mor báiyain ókkol, mitingor mazé zai baade honnúa no hoilé, ziín sáde añárar, ziín Abu Majide hoiyé, baáttu tuáñra manúic banai, political kélai zane de manúic, baáror manúic banai, íin loi ar mitingot boilé boiyó, lekin jomator báiyain ziín añárar ustad hálot tará ziín sáde ustad hálot asé, híyar ottú, híyar lamattú aró commander, aró commander asé, ar baade añárar Cek Burhan sáf asé. Iínoré beggúne Malaysiattú hoódde dahá zar, Abu Majide yó hoiyé de dahá fúna zar, baade añáttu yó zeénor mazé gúredde honnán en goilé, Allar waste añár zeénor mazé gúredde yián ó, iín beggún politics gorédde, iín beggún politics goríyaré, ar zettór mazé Mogoré mari, ar sáde Moge sáde, ar sáde boi, ar sáde, ar sáde Rohingya, Rohingya uggúa zaiyum boi, ehón hoór buli hoóra, iín Amerika lodde mili ar de añárar iín Rohingyar activist kúala de iín lodde miliyóre, añára iín óle boçók gorí buli hoiyaré dóriyoré sáde, ARSA jomatoré tobah goríbolla, ham sáde ibá zuittaiyé de. Toi baade añár iín buzá foredde hon taráttu hoilé ehón búl ó no buijjó de keén, tará ARSAr manúic uggúa óibo de yián. ARSAr manúic uggúa ór hén hoilé, miting gorér hén hoilé, tuáñra zodi hóbor der hén hoilé, tuáñra zodi siñçí der hén hoilé, añárar manúic Malaysia asé, baár decót asé, tarálloi dol ógoi, tarálloi dol óiyaré miting goríyaré, tarálloi uggúa ógoi, tarálloi uggúa ói baade tuáñra party ókkol aiyaré honó ek dhákottú góló gái, lekin añárálloi fúañti no, tuáñrar fúañti tuáñra, tuáñrar boitta tuáñra ek dhákottú maró gái, añárar boitta añára ek dhákottú mariyum, tuáñralloi añárálloi honó uggúa no óibo, honó din uggúa no óibo, zetodin dec cánti no. Zetodin añárar azadi añára etodin no fai, añára tuáñralloi dol ói no faijjum, kiyá tuáñrar bútore munafiki asé, munafiki faiyó, munafiki asíyo, foóila yó ettór miting uggúa goríyaré mar zibá añára ARSAr jomator manúic uggúa zibá zimmadar gil buli hoór, híba miting báñgi no toóre híbaré dóribolla góror mazé giyé, Allaye híbaré hefazot goijjé, Allaye hefazot goijjé, híbaré dóri no fare héen hoór. Miting báñgi mottor íbaré dóitto giyé héen hoór. Ar zonor uggúa asé zimmadar manúic, ar zonor matá façi dibolla baijjé. Híyantu híinottú ibirot hásil ó, cúñço, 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 cúñço. Dhoóñr aiyé de, dhoóñr mosibot aiyé de héttu Allaye gorí féle de cúñço. Allaye gór cúñço gorí féle héen hoilé, honnántu ibirot hásil goré héen hoilé, foóila uggúa dhoóñr miting goijjíl de, guñça 2-3 lak, 4 lak manúic zai aró sáde miting gorí sáde, añára beggún uggúa ói giyé goi, ARSA zindabad, ARSA zindabad buli hoóre zeddún baade beggún goijjé, toi íba baade gorí baade zibá uggúa zimmadar accíl, hotá hoiyé hábes sáb, híbaré sáde dóri felibolla, mari felibolla, híbaré hédin gil belen hoór. Ki Allaye dhoóñrottu, Allaye cúñçor mazé Allaye basaiyé, alhamdulillah, ibirot hásil goró yíantu. Toi híyantu ibirot hásil goró. Toi baade aijjó uggúa miting goijjí buli hoór, aijjó uggúa miting gorór goijjí de endilla hóbor fúna aiccé. Toi baade Allar waste mor báiyain ókkol, añárar manúic ziín asé húciyar, ziín dhoóñr dhoóñr zimmadar ókkol asé húciyar, amma taráttu, tuáñrattú, taráttu goittó mone dhahát deri. Toi baade baárttu manúic banai, Abu Majide hoófan, baárttu manúic banai, toi baade íbaré saádde, hétarar mitingot de feçái, héttu mitingot fas goríbo de, hondilla tuáñrar fathi tuáñra marogói, tuáñrar dhákottu, tuáñra ek dhákottu mura, Arkanor mura hono ekkán no, dui ettór Arkanor mura asé, ettór Arkan dec asé, tuáñrar dhákottu, tuáñra ek dhákottu de añára marogói, añára ek dhákottu añára mari, toi baade helep gora boille héntu fore helep goríyum, lekin saádde tuáñrar dhákottu de maro, añárar dhákottu mari, tuáñrar loi añárar loi, honodin ek batot made no óibo. Héndilla juab, héndilla ówa foribó mor báiyain ókkol. Añár demakor made héndilla haçer diya. Kiyólla hoilé, iín saádde munafek ógiyoi goi, iín saádde, Abu Anas tara asé, iín kafer ottú aró kafer munafek ógiyoi goi, e munafek honodin saádde ar honodin gom no óibo, zeéntte ki saádde munafek saádde Allar nobi hoiyé buli hoór, Allar nobi hoiyé de munafek hoóde hén, ki hoóde, elen zindigi bór munafek táibo, Allar nobir zomanat tó accíl. Te ehón munafek ín ar no furaibó, kiyólla zetodin dec yián, e dec yián saádde wofát no zagói, duniya yián wofát no zagói, hétodin añárar fúañti munafek asé, asé. Kiyólla roke roke munafek gólai diyé, gólai diyar raikké de Allaye munafek ín ódde Allar hókum óibo, munafek hoóde ín olla gela dec kene báñibo munafek no táile. Munafek no táile dec kene báñibo? Munafek no táile guná kene óibo? Toi hétolla munafek ín alami munafek, akbar munafek, ín saádde Abu Anas tara, Cuhaib tara, ziín saádde munafek dóri ar bed mari fúndottú niyalai diyé. Akbar munafek íne saádde, íne saádde ham ín cúru goijjé. Abaró zettót made Abu Ammar Jununi hafizahullah añárar ibáre saádde añárar, ki hoóde, Amirul Muminin zibá añára ibáre dóri baade yó kessú gorí no fare, aró zeto zeto saádde añárar ARSAr jomat zibá zibá ormikká bori aró uçér goi, Allaye kubot diyé, Allaye gonimotor malo hásil gora baiyé, Allaye saádde kaferore jahannamot loi za baiyé. Aró beci beci mozid loi zabar. E hétolla íne atine kafer loi edde mili zili saádde political goríyore, abar miting gorí aró saádde hoóde tuáñra loi añára loi uggúa óiyum buli hoi, baade tejjan diyore, ziín añárar zimmadar ókkol asé, ínoré saádde dóri felibólla, nac gorí felibólla, etara abar political ibá gúrat diya. Hétolla political ínor made mor báiyain ókkol, Allar waste no foribá, Allar waste political ibá ma no foribá, ínor ma no foribá. Kiyólla Allaye añáráre ze hamman gorá za, gorábar, Allaye mumikká gorábar, Allaye mozid mumikká loi zadde, háza fissá honodin no aiyér. Mumikká Allaye mozid Allaye añárar sáte ARSAr jomat ibálla añárar dec luwa dibo, incállah, incállah añárar dec faiyum, añárar muk, añárar sáte dilor mazé dur sáte bórusa asé, Allaye añárar dec dibo de híyan. 10 bosór ók, 5 bosór ók, 5 bosór ók, 10 bosór ók. Incállah añárar Ruáingar átot mazé dec aibó de híyan dahá zar, lekin e dahá zar de hétolla iíne political gorí ar de zindigi bór sáte munafiki tejarat age fán, iín sáte political iín gúrat de. Hétolla hoó zar de zedún añárar jomator báiyain ókkol asó, úñciyar, úñciyar. Abu, giya ki hoó de, Abu Majidi hoiyé de dahá zar, Malaysiattú dui tin zone hoór, añár dhemake to híyan dóre, fottí din añár hotá iín fúnir, lekin sáte dhemake dóre de híyan ki hoilé, ARSAre tobá gorí yóre sáte iín kafer loi mili zuli, baár decót ziín activist kualar iínor zindigi bór nati futir ham zari táke fán, Ruáinga zodi Bangladecót siñçe miṭṭe ói táke, Ruáinga zodi dec no fai siñçe miṭṭe dure dure oinno farat, oinno decót, oinno decót agagura siñçe safel ói táke, muhájer boni boni, e iín loi yára tejara gorí gorí iín tarár nati futi cuti luti iíne háibolla, iín sáte tejara ham tuadde. Hamoré banai rakédde, Ruáingare dec faito no dedde iíne. Hone hoilé activist kualar de Europe mazé asé, e iíne sáte maincóre thiañ hábai hábai zendilla zen Iranor mazé sáte kuthi kuthi thiañ loi besi yóre, kini yóre manúic loi yára sáte zedún zonorar mari féla faiyé, e yárar iíne sáte thiañ loi sáte besa zai, kini yóre thiañ loi yóre, e ze añárar iín sáte añárar jomatoré toba goríbolla, iíne ham iín niyalai diya. Hétolla zendilla metin óibo goi, zendilla sáte uggúa óibo goi, honó din sáte Añárar ARSAr jomaat zedún, jomaator báiyain zin, jomaator báiyaindor murobbi ókkol zin asó, zin añárar jeneral ókkol asó, añárar komandar Háled tará asó, ínore Allar waste hoó zar, lekin tuáñra e political ibár mazé no foribá. Tuáñra ziyót mazé larái gorór híyan mazé táko, Allaye híyan mazé tuáñrare incállah Allaye sabet kodom rakíbo, rakíbo. Incállah añára fañs ottó nomásor mazé hañdi hañdi dua magir, sóida fori fori dua magir, incállah Allaye saáde kobul goríbo. Allaye aze edún furar mozolum Ruáingga ókkole hañdi hañdi dua magir de, Allaye honó ekzonor dua Allaye kobul no goríbo né, incállah kobul goríbo. Tuáñrattú honíkkolle milaiyo no foribó, kessú gorá no foribó. Iíne hoódde milibó hoódde, iíne dec loibólla hoódde noó, iíne hoódde tóba goríbolla gorédde. Incállah añáráre zin goribottú asé, goribor báiyain ókkol, iín añára zin mozolum ókkol, Ruáingga ókkol, añára miskin fukara ókkol así, iínottú incállah añáráre dec tulí dibó, Allaye dibó, dibó. Te tuáñra ziyán mazé sabet kodom asó, yían mazé ham gorát táko Allar matái, lekin honíkkar fañdot mazé no foribá, honíkkar politics mazé no foribá. Te añáttu yían hoitó mone hoór, hotá yó lamba ói giyé goi mor báiyain ókkol, ar hotá yad óiye honnán hoilé, Abu Majide hoiyé, zibá uggúa zade adduroccá zibá uggúa asé, Amerikár mazé garí leha mari ari sodor bodor gorí félai félai hoódde fúna zar, hétar galottú fúna gil, baade hétar loi ere hásor mazé hotá hoilam, hétar loi hásor mazé Amerika zai de, hétar loi ere hotá hoilam hásor mazé, héte hoódde ARSA jomaat zibá asé, zibá asé, ki hoódde Hácim, komandar Hácim Kulla asé, Hácim Kulla loi ere saáde Hácim Kulló besa giyé de. Hácim Kulló thiañ loi ere besa giyé de, adduroccá tarár fáñdot foijjé de. Adduroccá tarár fáñdot foriyóre Allaye híbare Bangladecór mazé híbare saáde Allaye saáde cóhid gorók. Lekin saáde híba besa giyé, híba tarár fáñdot mazé besa zaiyóre Bangladecót aiyóre burhá findi saáde Bangladecót góli ham yían goríbolla, haré gorí, híba híyan ham goríbolla tákkil de kale, haré híyan hoilé fua uggúaye hoiyé de endilla boyes ókkol de asé, komandar Háledore mari félon, zedu Moloi Mustagore mari félon, baade saáde Abu Ammarore mari félon. Tinnúa manúic iín mari félon, mari féli faille toi baade iín saáde ARSAr jomaat dorbodor ói zaiboi, héen hoiyé de honnúa héen hoilé Adduroccá. Te Adduroccáye ezzonore mari félaiyé. Haré mari félaiyé hoódde, Hácim Kulla zibá asé, hétare loiyóre saáde Bormár mazé mitinot boiccíl hoódde, dhairek añáre nizor hétar gale hoiyé añáre, hétar zubane hoiyé añár nizor hane fúinni, tarloi hásor mazé hotá hoiyé de eçé. Toi baade Hácim Kulla loi dol óiyore, ete Amerika giyé goi, Hácim Kullare saáde Bangladecót de fetháiye, ar baade miting gorí ar saáde zettór mazé political no boner, toi baade taré mari félaiyé. No boner mari félaiyé. Toi zettór mazé mari félaiyé, toi baade uínore mari félibolla tará pulice political niyalai, lekin Allaye saáde tarár sáñt no de. Toi saáde Abu Ammar Jununi ar Hafizullah ibáre saáde Bangladecór mazé dóra diyé, lekin Allaye saáde incállah ibáre tulle hámaká niyalaibo, Allaye incállah niyalaibo ibáre. De héçe ziín añárattú aró saáde zedún mukhlis manúic ókkol Bangladecór alem ulama ókkol asé, iíne saáde incállah, iíne saáde íballa saáde materó, íballa saáde duñreró, incállah Bangladec íbare kessú gorí no faribó, Allar hókum óile. Te hétolla mor báiyain ókkol, ziín báiyain ókkol hamor uore asó, ziín báiyain ókkol saáde asó añárar Arkanor zobinor mazé. Saiyó báiyain atikká saáde céitanor bulot foriyóre saiyó toba óiba. Hotágin Allar waste hoóir, lekin mor báiyain ókkol, toi hotágin fúni ar kessú báiyain ókkol gour goríbo buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.